Sa headlines kan mga barata, paleng QRPH Plus formalmente pinaglansar sa siyudad kang Naga. Mga stall owners sa Naga City People's Mall, pabor sa bagong sistema nin pagsaod. Barangay Tanod sa Milaor, Camarines Sur na nahulog sa salog, bangkay na, kamakwa kasubagong aga. Suspect sa drug bypass operation sa Barangay Triangulo, siyudad kang Naga, nakadulag. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Paling QRPH Plus formalmente nang pinaglansar sa siyudad ning Naga. Deputy Governor kan Bangko Sentral ng Pilipinas naging pangenot na bisita kan lokal na gobyerno kang Naga. Aramon ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Personal na pinagsabat ni Naga City Mayor Nelson Legacion si Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor in Regional Operation and Advocacy Sector Bernadette Romulo Puyat sa pag-abot kani sa siyudad kang Naga para sa formal launching kang Paleng QRPH Plus. Ang Paleng QRPH Plus ang programa kang Bangko Sentral ng Pilipinas sa DILG na nagtutulod kan cashless transaction sa mga merkado publiko sa bilog na nasyon. Bilang suporta, nagpasar asin nag-aprobar nin ordinansa ang lokal na gobyerno kang Naga na minaadaptar kanasabing programa sa Naga City People's Mall. Huli kay ni, pinaabutan pasasalamat ni Mayor Nelson Legacion si Vice Mayor Nene Diasis kang sanggunang panglunsod sa pagpasar kanasabing ordinansa. Mauta pong pasalamatan ang sanggunang panglunsod sa pamamayon ni Vice Mayor Nene Diasis. Ninulita na ipasar na nida itong magkakanigong ordinansa na nagpo-promote po nin digital payment, cashless transaction. As in, ining ordinansa pong ini, ang kagpanday, iyo po si Councilor Lito Del Rosario, kaibanan man po of course si Councilor Joe Perez. And ngunyan si launching kaining digital payment, cashless transaction sa paraapagi po kaini inaapod na Paling QR. Nakakonsentra lang ko tayo sa Naga City People's Mall. Alagad mas pinahiwas pa kang Bangko Sentral kang Pilipinas kaya naging Paleng QRPH Plus ang apod. Para kay Mall Manager Mon Florendo, makakatampad ini sa programa kan lokal na gobyerno kang Naga na mapagian ang pagninegosyo sa syudad. It would also complement itong ease of doing business na trust and focus kang syudad ng Naga. Bako na sanang itong pag-deliver kan sa mga services kundi itong business transaction kang individual na genyos sa kan mga business establishment. You don't have to bring cash kung masaod kaligdi as long as igwa ka kay itong application kang GCash, Paymaya, AUB sa itong mga online banking systems kang malilay na bangko digdi kadakol ba kitang bangko ano. Parte man po sila digdi sa launching duman sa plaza at yan hapon. Ang ordinansa na nagsusuporta sa programa kang Bangko Sentral kang Pilipinas ang pinagpadirinohan ni the City Councilor Lito Del Rosario asin City Councilor Jose Perez. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Mientras tanto, paborman ang nagkapirang stall owners sa Naga City People's Mall sa bagong pinag-introdusir na pagsaod gamit ang QR code. May follow-up report si Melvin Machado. Ang Naga City People's Mall ang enot maadaptar kang cashless transaction sa pay kang Paleng QRPH Plus. Ang mga stall owner na sina Ma'am Nati Rebellion asin Camilo Incabo ang parehong kumbinsido sa bagong sistema nin pagsaod gamit sana ang QR code sa pagbayad. Mas maganda po sir kasi iwas po sa pagka-error ng pag-type ng message kasi i-scan mo na lang yung QR code namin, lalabas yung pangalan namin, isend mo na yung pera para pambayad sa binili mo na ang produkto namin. Magayon po. Magayon as in inconvenient po sa mga parabakal na mayon derang kwarta. Magayon po iniyo as in makakatabang pong maray sa mga konsumidores. Si Cheska Garcia mas pabor sa araw kaning sistema kumpara subot sa tradisyonal na ginigibo na mabayad asin mahalat nin sukli. Actually sir, mas gusto ko GCash talaga yung bayad kasi mas madali siya. Kaya yung QR code lang and then itatap mo lang and then mababayaran agad. Unlike kung may dala kang cash kasi pwede pang mawala,
pwede mahaba yung proseso, magsusukli pa, ang tagal pa. So mas maganda kung dito sa atin, ma-normalize na yung GCash ang payment. Para makaiwas sa scam as in iba pang forma ng modernong pangluloko, may mga aktibidad man na pinagigibo ang financial service provider araw kang GCash. Saka hindi lang yun, may mga Finlet sessions din po kami. Alam naman po natin maraming scammers. And para po may iwasan natin scammers, education po yung sagot natin dyan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Sa kasumpay na bareta, kinumpirmar ni Mr. Ramon Florendo kan Market Enterprise and Promotion Office na papakusugon ang internet connection sa Naga City People's Mall para matampadan ang pangangaepo kan mga parasaod na maggamit kan paling QRPH Plus. Ang PLDT man ma-install ning mga internet router and boosters, no? Pati man si Globe, no? Siri man ang gigibuhong kayan. Parte ito kang urulay mi sa pag tugot mi sa inda na sidang mainok digdi initulong kumpanya digdi sa laog kang merkado publiko. Sa iba pang bareta, sa mga mataunin burak ngunya na Valentine's Day, ang presyo ngunyan kan burak sa Naga City People's Mall nagaabot sa 1,200 pesos hasta 1,300 pesos ang rosas na pula, alagad ay paini nakabukay. Mantang 1,500 pesos ang presyo kung nakabukay na. Ang kabangang dosena, 750 pesos. Kung gusto mo nin sunflower, iaandam na ang 150 pesos hasta 200 pesos ang sarong tangkay. Alagad naka-arrange na ini. Ang nasabing presyo ang abot na subuot sa petsa 14 kan presenteng bulan. Ang pula po namin, ang das niya 1,2 to 1,3, pero hindi pa po yan bouquet. Pag bouquet na po siya, 1,5. Ang half dozen, 750 bouquet na. Sa iba pang bareta, project ready kan Police Station number 6 kang Naga City Police Office nagpapadagos. Aram mo ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Tanganing mairayo ang mga kahubenan asin mga estudyante sa paggamit kan illegal na droga. Yaonan espersos kan na Philippine National Police sa pagikan senda nga mga programa sa mga eskwelahan sa Naga. Sa Police Station 6 Naga City Police Office, yaon ang inaapod na Project Ready o Resistance Education Against Drugs for the Youth na kung saan nagkukondusir sinda na lectures sa tracing eskwelahan na sakop kan istasyon manungod sa mandating epekto kan illegal na droga. Ang pinaka-objective ko kay ni in general are kay ni CARE, ADORE, Project Ready campaign is drug awareness po niya ang pinaka-ano kaini para makumbat ang malabanan in drug addiction, particularly po sa mga youth. So kaya po ang pagkandakta po ni kaining drug education na ini during halos daily, during weekdays po. So from Monday to Friday pag may mga pag may mga labang eskwela ta, so nakakandak po kanis ang natuya po mga PNC o hindi sa station sa mga estudyante. Masalo sa sindang monitoring, mayo man subota sa tracing eskwelahan nakuanan o nadakopa na nagagamit nin illegal na droga na embeltoan mga estudyante. During po sa istintang mayo pa man nangyari na may na recover sa mga estudyante na makumalan po kita ang PNP ang nag-anong pati po ang iba-ibang jeans. Maski po ang mga administration kang eskwelahan is may mga programa sila para ma-aware po ng mga estudyante para ma-prevent ang inyong drug addiction inyo. Para sa GNN-TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, Barangay Tanod na taga Milaor, Camarines Sur na nahulog sa salog nasapud na sa tungod kan Barangay Sabang, Siyudad ning Naga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak
Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, agresibo ang pag-implementar kang ordinansa dapit sa paggamit ng plastic sa Naga City People's Mall. Arog kaini pinagladawan ni Market Enterprise and Promotion Office Head Mon Florendo ang pagpapasunod kaini sa Naga City People's Mall. Inabutan man kang GNN TV 48 Naga News Team ang sarong tindera na naggigibo din supot na papel na bugtakan kan mga pinagbabakal na produkto sa sainda. Agresibo po ang satuyang kampanyang yan. Mahihiling mo sa mga tindahan, halos maka nang mahiling na ng kabitay na plastic, anas ng ining eco bag, duman sa mga wet products, igwa pa man, kasi itong regulated use of plastic tinutugutan pa itong single use para sa mga wet products. Pero ang pagdubli ng pagpatos kayan bawal na. Sa satuyang police report, Barangay Tanod na nahulog sa salog sa Banuanin, Milaor, Camarines Sur, nasapod na sa Barangay Sabang, Syudad ng Naga. Aramon ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Makalis ang tulong aldaw na search and retrieval operation kan pinagsarong puwersa kan na Philippine Coast Guard, MDRMO Milaor, Edmero asin na PCG Auxiliary. Nadukaya na kasubagong agas sa Naga River sakop kan na Spokoy Sabang, ang lawas kan na Barangay Tanod. Na aksidenteng nahulog sa Bicol River asin na nalamos sa porsyon kan na San Vicente Milaor. Ang biktima nga si Arnolfo Aguirre, 62 anyos, aksidenteng nahulog sa salog asin pinagtutubunan na burat kan mangyari ang insidente. Na dukayan po, digdi nagpapataw-pataw sa salog digi sa Partikan Sabang sa Naga, sa bangkay na pinagtutubunan kang nalamos. And then mahakwas nga ini na pag-araman o nabisto ini sa pagitan tugang pirang alaw na pala pinaghahanap ini, nasabi da pero accidentally nahulog sa salog for some reason. Ang
Kuyan po, ang biktima po, sarong 62 years old, saro po dahil saro ning Barangay Tanod sa Partikan Milaor. Labi man ang pasalamat kan mga kaparyentes kan biktima asin Barangay Council kan San Vicente Milaor sa pagtabang kan mandainlain na grupo tangani nga makuha ang lawas kaini sa nasabing salog. Para sa Janan TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, suspek sa pagpabakal nin illegal na droga sa Barangay Triangulo, Syudad ng Naga, nakadulag. Nagbubwelta si Jerome Breeze. Padagos pangunya na pinagahanap kan mga otoridad ang sarong drug personality matapos sining makadulag sa ginibong drug bypass operation sa Zona 4, Triangulo, Naga City, kasud manghapon. Ang suspect na si Dondon Briones, 38 anyos, nabakalan kan mga operatiba nin kantidad 3,500 pesos na illegal na droga. Alagad kan mamalisyahan na pulis ang sa iyang katransaksyon. Tulos ining luminaog asin na tuminagbang sa sarong bintana asin nakadulag. Ang nangyari po, kan makonsumate na si Baracala, kan magkagawa ng pre-signal itong sa tuwing operatiba, nakamali siya ining suspect na mga operatiba ini mga pulis, kaya itong kapot-kapot niyang purse, coin purse, inapon niya bigla. And eventually napag-araman tangani na may laubay ning nagkapirang sa ning shabu. Nakadulag ini, nagdulagan padawag sa harong, mabilisod, gamay niya si lugar, aram niya kung saan malusot, kaya nag-rush up man palaog sa itong mga operatiba na sad to say, dahil inabutan, dahil nadako. Pero identified ining suspect, napag-araman ta na gabos-gabos na po sa iya, pati na itong inapon niyang item, nagtitimbang ng 1.6 grams na nagkakantidad din ng 8,000 pesos. Pigaadalan pa kan Philippine National Police kung posibleng makasuhan in obstruction of justice ang pamilya kan suspect matapos subot na pugulan kan nabangay ni ang mga operatiba sa pagdakop sa suspect hasta sa makadulag. Na pagdalaw na kasi mga operatiba, pero may kapamilya ining subject, ang suspect, na garo pigninigar na mayo naman si Dondon, pigninigar na nag-agi naman si Dondon o nyaon si Dondon itong subject. Hilingon ta po kung anong posible tang maibong legal na aksyon laban din man sa mga nagpugol para madakop ining allegedly na nagpugol din na madakop ining si Dondon. Pero kung may makitang nahiling na obstruction of justice duman, so be it. Alagad sa laduman ka na sa mga kaparyentes kan suspect na yaon sa lugar, sinasabing may man subot ang nasambitan ng suspitsado sa harong kan mangyari ng operasyon. Ayaw po duman doon, mayo po duman ng tao sir sa taas. Nagduruma po sinda, mayo po sindang inabutan. Ang saro po nga nida, na ang saro nagsakat duman sa taas. Ayaw duman kami lang pong mga babae. Iyan po ang totoo. Ang suspect na si Dondon Briones, maatubang man girari sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Janan TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ginibukan suudma ang pinirmahan kang deed of donation kang Naga asin Cooperative Development Authority para sa loteng pinagdunar kan lokal na gobyerno kang Naga para sa tutugdukan na regional office kan Cooperative Development Authority. Ang 600 square meter na lote makukuha kataid kang City College of Naga sa Almeda New Development Area. Presente kan suugma si Undersecretary Joseph Incabo, Board Chairman kan Cooperative Development Authority. Padagos pa sa mga bareta, Police Station number 6 pinagbisto kan Napolcom bilang most complainant police station kang Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Ikinaugman ni Police Major Crisanto Romero kan Police Station 6 Naga City Police Office matapos na makabalian sa iyang istasyon sa natawanin onra kan Napolcom Bicol como most compliant police station kan NCPO. Ininako amanin huli sa pagtatarabangan kan sa iyang mga personahe sa nasabing istasyon. Compliant kita sa strength kang station. Pag-inspection po kung sa from head to foot kang personnel, uniform, bearing,
Tapos po ini mga capability pong station, lalo na po ng investigative capability kang station, along kang pagkakauga po ng mga investigative kit sa mga equipment po pagagamit sa pag-imbestiga na dakula pong tabang para sa solusyon kang mga crime incident. Ang nasabing award pigtaw kan na nakaaging simana kan na Napolcom kabaliman sa natawanin award an Station Commander kan Police Station number 1 asin Police Station number 4 kan NCPO. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Asin yan ang katuripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.